Hello everyone, ipakita ko sa inyo ang amo small farm. First amo ini amo taghimo, kuanan lata, tagpapaso ulitilin para mabuslutan para adun ibutang an mga sidling. Ini na amo na ini tanan, nabuslutan na tanan an mga tamna na dazon ini dini ibutang an sidling. Jari amo na ini. Buna ng pakanan saging. 3 days nanubo na din 1 week no taas na dazon. After 2 weeks, namuyak na si Ja, amo na ini jari na, amuknaan ija mga buyak. In 3 weeks, nagsugod na pampantibog. 4 weeks, jari na, amo na ini an ija mga bunga. Thank you Lord, wow kahamok na an ija mga bunga. Pila ka adlaw ini maka-harvest na. Jari amo na ini, jari na nag-harvest na ng pipino. Amo na ini an ija bunga. Jari naka-harvest na gazud ng pipino. Inani may aanihi. Thank you for watching.